Train ben bus train Rorahem Pachileng Pontuji Aphan Minister Gadkari Kapangda. Nagaland Mon District along Kaching Thanglok atum Karbi Anglong Nangkachili. Ningkan nerkep supinso also pirthaganathu kengkam kache jordun. Karbi Anglong life kilang aradona phan nilhin pen kardom nang pajiriklo kardom. Nilimen sami julibepi nonarjik sinang birtang ton pen. Det pi kangkir klaga por hot astet tin along kaching thanglok araraphan isi birta kemi. Kaprek astera long kaching thanglok araratum methanga hemaret kachewang jiaphan prabjin pen bus train lapen rora hemabarsai long pontupo. Lockdown kang haba joini pen rat kacheleng nongli penanga jak dingtang do. Bonta bangso kang hapon along kicheng si aphong pen aduntu aphong along raraphan mathasi penanga son pajopon dolo. Aduntu aphong kang hapon hot kapajopon laki inter district ang bom kapachelenga hukum pilo. Kit homopong lockdown kang hapon along anke interstate kapachelenga warsai thirklong hukum pilo. Bonta COVID-19 akiso avur derang kang pialong kang dang pontu bomajo lockdown kang hap ang ton kang pupona hukum nonamat ke central sarkar pen hukum pipelang. Laso ang bong pen non puthot birta kemi keklangdo. Prabjin pen rat kapachelenga warsai bus train roda hem anparta lang a motor heihui pachileng ponpo. Labangso alam lage Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari pensi kapachini pon. News Desk report Karbi Anglong live. COVID-19 agiso kang dang ajok det piadang kangkir klaga porhut det piadang araratum kichu kijun katora son thotsi kapangreng a ingnaraphan apo kapangkrang un ipen ajok kalana kasiksa putha kivia bang kaning rialam the pangdak pon. Karbi Anglong live pen kapeklang labang so towar pi konap adimlo nangli chinima. Bonta Halloween lapusona dim kali. Dokmoka police station arlo lakha thomkebra truck national highway atowar pialong. Phong thoma phong derang kang pialong lockdown kang haponang bong piruthe adang pialong amasi kasam pridang asonsi nang manlo. Kangkir kang hapon aja kiring ajok choran e oma baha hempen hong an ke barjephan police sari dengpen kupi kosona porlo ke phupo. Labangso alam pen kaphere phone anutin aningarlo alongta doko. Lasonsi kulia ghat along pen ijon kalana a ingnar wangbom pen dokmoka along an nangpali iglo. Bangso aing naraphan kalana inura mavut alam thepen kaningri kopilo. Pogjong si ingkrangkri pulote ningkang samalong doon e. बाबा आम्ही पेट न भरले आमार मोर खांती न हबदे बाबा ठीक है बाबा सबक आम्ही राज्य काजीरंगा संगीरा सब आम्ही राज्य कोई करे छे दे बाबा Lason si ing nara thakpen Karbi Anglong la phan kaningri alam the nangbaklang dunlo. Labangso adim lake lakha thomkebra truck national highway atowar pi dokmoka alonglo. Lockdown ajoini pen labangso a ingnar ame krikejang ring laposona ning duk chipilo. Halapu bokulia anat pen kebang anparta nilbagan anat pen kedam ahem kongtolong doan aphan labangso a ingnar akowe pen chordom donsi ningme ningdoa kelap johang doniglo. Tangte alangli nat pen lokebang labangso alam the Karbi Anglong la aphan nangkapachini dona tengke nili kuliagam anat pen si kebang. Ahisa kopra. ahisa ponikat pa baba Labangso aing nara thakpen kebang laki pinang an ajak dolo. Bonta laso atowar non hello kebang chenglang pualam Karbi Anglong life aphan pachini pon. News report Rongbong Terang Karbi Anglong life Hamren. Assam pen angtan mate Nagaland state along kachong dadamatum det piadang kangkir klajok methang hem chewanglong lesi arni keong pen KAAC kacharia tuma phansi chuningri ponbomlo. Nagaland Mon District arlo Nigini Mora along kachongda damatum kaching thanglok pen methang ahem kachewanglong jephan sorkar hin pen mathaponsi kedamtang aruni phai pho arni Karbi Anglong nangchiri longlo. Nagaland along kaching thanglok dokmoka langhin penche tongsi kadokawe bang inkoyatum methang ahem along an chili longlo. Pinpur में
Det piadang kangkir bena jok Nagaland ke dobom hotsetami KSA CEC lapen KSA BRC atumpen kerabdun lapen alang litumaphan birta endun voice kicho kijonason kerapi pajir ponlo lapuson kerapon bom ajok pinian ke bang inkoyatum methanga hemalong nangchililong pamilo puta kisung ki phwa tumpen ningjepon Kadom, hetum Nagaland Mon District pen ini anke methalori hem mate hai metharong chilialo asi ningarong lo asana kaksi la ning lima la lasan kisung ke boya guna lima nang pakar thek alang litum bokajan regional committee ya hin pen kami penang ardinya cipin pot alang litum phasta me ning akro pen so pajero kadom ni tumahin dasame asi lasan kaksi non kirangi mate angtan ke do abang ba pi thang lot man stame alang itu stame la kondak taxi rap dun halang pesan ko ni tumahi pen chuni ri dilai pen bijoy rongpi karbeng long lai Dolamara Malasi Daniel Terang pen Mirina Ingtipia Supo Recho Terang Methang apindeng sumpot kapachanjia phanpura kipir kethaganathu kengkam kache jordun kecheng Dolamara Police Station Kaparlo Malasi Hawar Maha Kruarong Amikar Daniel Terang Lapen Mirina Ingtipia Dum Asupo Recho Terang Arta Ninkaner Keverlang Setami Methang Apindeng Sumpot Pirthia Long Kapache Thangdunji Lapen Ovi Kimia Tum Kipir Kethaganathu Kapanung Kuk Aporahut Kapachi Hungdunji Aphanpura Kipir Kethaganathu Kengkam Kache Jordun Pangcheng Don Tanglo Recho api nang kapachini duna tengke Recho kipir ke thaganathu aning hang pik lapen school pen hem nang le roga phita ania tumlong kijudun apor kachipidun si ke ong anparta kipir ke thaganathu ke than kaparipon anta thekdabo bangso puthak Recho terang kachari duna school St Joseph High School athan bang bilison ronghang ahin pen kaningje ke sopinso angbong lata arta ningkaner kevelang also Methanga khe apindeng sumpot kipir ke thaganathu arjang vetpen kengkam kache jordun thegapot kurwang thu lapen kachorwalam the pajirponsi lapuson aoso aphanki api apo tumta RD bidunsi kewangjilang arni setami aning parung dunang poputa kachuningri padupon la bangso also commitment sila therang ke ot ke chali de lo ani si lo man pen an ven la he ke chali tu ke la ani tu ke thak ilong thak dun hoi ilong thak on hoi ma la pu ke chok kilo nang ram pi pu si atumi za ko be le ba thak lo ko so lo ke than ga lang le aning chibida prang ma ba thek dap ser ni am na le tum ke chini te dap prang ja lo ki than pen thek den lo ani ya tu se ke tha ani ba ng den lo no ke than na ba Ini tum thek polong loi idut bihek amumar bin susu arta ki kom hek bang sitami herang ke thak hek ikser kada alu susu budagali bin susu arta kom hek betami hek ikser aning hang u kasi ilitu kopi loho bihek bin susu bugali encourage bidunai la susu an arta ki bibenda ning hang u herang ke thak kasi terang ke thak ukor alu susu mar det lam kali take pin susu tumda ili pin su mar dumda thak me lasi ini ngarong meme la susu anarta ki bita terang ke thak lakwan aning ke ha li nilihin pe si ka chuning rigang tung kadu ka ve apia podum handa ukor lo ka por hi lam anbet kali las pini la susu ason tak taxi terang ke thak no belek belek asai ta mili tum aning parung do nai ukor lo ki kapor hi pon chot kali Dolamara pen RG Sonrongphar Karbiang Nong Live Pini prime tama birta ke lapon sikang tonik lo domi thak me kurwang thu